Shalom shalom, murameze neza? Turashima Imana. Uno munsi tugiye kuvuga ku ijambo ngo natumwe n'Imana. Natumwe n'Imana. Murazi turi mu rukurikirane rwo kumenya ese Yesu ni Imana canke Yesu ni intumwa? So rero duhure muri commentaire mutubwire uko mwe muvyumva, ariko mukoresheje Bibiliya. Reka dusome muri Yohana 5:30, haravuga ngo: "Ntaco nshobora gukora nigeneye, uko numvise niko nca urubanza, kandi urubanza nca ruba rubereye, kuko ntarondera ivyo ngomba, ariko ndondera ivyo uwantumye agomba." Aha ndibaza muriko murabitahura. Muri make, Yesu aratomora neza, avuga ko afise uwamutumye kandi akurikiza ivyo ashaka. Ha? Muri make, aya majambo say'Imana, si Imana yavuze ibi, ahubwo ni intumwa yavuze ibi, ari we Yesu. Gushika ngaha, ku bantu bakurikiye episode ya mbere, uyu munsi tugeze kuri episode ya kabiri. Ese muvyumva gute? Yesu ni Imana canke Yesu ni intumwa? Mukore follow, mukore na subscribe kuri Naso Star TV. Ubukore tuzobabwira Yesu yavuze ku majambo Yesu yavuze wenyene, yavuze yuko afise Imana imuruta. Kaze rero kuri Naso Star TV, murakoze cane.